dhoni gorib. Te dhoni otto isu, tumi hode ai. Gorib otto duk. Gorib laj gore. Hona? Gorani banga banga ole. Habor subor pada pada. Nun muris bhat to no miliye. To sini hi laj gore? Ar duk. Te dhoni gide gor bari building ole hona. Gari gora there, habor subor there, gola bora dhan, sunduk bora tenga, te sini hi sukki ai o? Te mui bohut mile hor hon gorib ole laj gore goi. Kiya? Sodor bon judi bere rakhi, bere bere rakhi, judi bad di no parli. Hoide laj guribo goi. Te dhoni ole bei bon bere rakhi gorba, sigun bad di parli ekkena laj no gore de ai, oni. Ha? Thagoje ole, gorba bere lagi, sigun judi bad di pare, te laj no gore oni. Te gorib ole, sigun judi bad di no parli hona. Te iya, padi bisono di no parli, goran banga banga ole, te senne ole manuj no ebago. Te gorib ole hi diye, agede lukku dune thek goron. Oi, ono ma judi gorib oi de, to bon huno no jebak, to bei huno no jebak, ar suhat, to ma bo jebangi hona. Kiya laje bakke? Kiya? Bobar jaga o nei hobak. Ki diye? Pada hodi no pariba, thago ki to hoi. Tahole gorib ole sodor bone yo edang noi ho. Sodor bei, ma baba porjonto no jebak. One hona? Te dhoni ole bege jebak siyot, buja? E thagoye ole bege jebak. One hona? Bek jebak siyot, sada magibak koi, uban magibak koi. Ei, iya thagoye ole bone, ikko bon judi thagoye oi, siyanot duk age. Mui dekkonge ama judi di bon bo jiyon, buja? Guro bon no thagoye uri agar loi, bor bon no gorib. Buja? Te ute tenga magegoi, sol magegoi, guro bonnottun. Te ene ute de. Nitto magegoi. Te ekdine guro bonno hoda, "Tui tore hodok dijung mui. Dile suji no paras." Hi hoide? Eh? De bili hodok de. Bon oi bili. Tui ami ja magoj. Huya. Te bor bonnottun rag ucche. Guro bonno hoye. Bor bonnottun hi diye? He? Age sodatte, majon sodatte, tenga poisa sodatte, te ekbar more tuccho gorette. Bor bonno hi hotte? More ekbar tuccho tacchillo gorette. Ekkore bone bone bejara bejari. Mada bole yo nei. Ei sade, ei tumi je ono malo Tilottama, Tilottama goribo goi, ono ma di thau ye oi. Te tottun tenga magibo, sol magibo, dhan magibo, bujhaj? Te siye dino maille tottun rag udibo ni. Na, na. Te rag udibo, te ene hobe, "Tore hodok didung mui. De bili hodok didung." Ei siyan gole tottun rag udibo. Ei, hene kire bejara bejari. Ei jot dega jatte bone bone porjonto guri bole ki diye. Bejara bejari onde. Sodor bone bone, bujo ar. Ekhon tahole ei jale Buddho hoye da. Raja bina rajyo sunyo, silpohiner bodon sunyo, putro bina ghor sunyo, doridrota sorbo sunyo. Buccho ni? Raja no thele rajyo sunyo, puosa no thele ghor sunyo, silpohiner bodon sunyo, mu sunyo, doridrota sorbo sunyo. Gorib undi heleyo nei, undi heleyo nei, gorib kona hana? Undi heleyo nei, indi gorib, gorib kiya? Pabe gorib ejede, bujhaj? Ho, purbo jonmo pabe ami gorib icche, ami ekku punyo guribong, sil palebong, bujhaj? Te ami purbo jonme sil no palei ho, pap gojje, ei jale ami gorib. Ami judi sil palei, punyo guri, ami dhoni guri obong goi, bujhaj? Tumi bekkune Ponchosil palo, porokale dhoni oi paro goi, bujhaj de? Te gorib duk noi ni? Gorib ole hide laj gore ho, heyo mone goron, khiyal no goron, hona? Habor subor pada pada obo, hi? Ghor obo banga banga, mui dekkonge, bujhoni? Ei, sini hi purbo jonmo pap, purbo jonmo pabe ho. Manuj gorib ole jonmo oi, purbokrito punyo oi, ei sigune dhoni, tin tala, ser tala, pach tala, so tala building, gari, gora, koti koti tagar malik, purbo jonme tara dan gojjon de. Bujha? Te je gari,